Agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini, sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Keadaan balai hati keadaan batu kagan lo timbangan ada kita kuari balas suakana balai kita kuari balas suakan dimana koyo kini ngada karambana koden dinyo ala koden dinyo. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang nimpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi ujuk di batin ialah kebakian nenek jemamak tarika imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala kairan sajo pemanuhi. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah josarayo dari mamak karisan penuh serta dengan pangulunyo. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menapiak bandu sadok setanjang duduk menyampaikan ujuk imu kaswi. Bahan kini, kok diansuam nyabui nentakana dimulai rundiang jebicara Allah ke dalam madai istan. Lah dalam madai benar cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa katu sabulek dari mamak kari sampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jumu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu. Karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato je ikara. Maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum dahulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo. Kok disabik menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Supak tetazak kami si lagian takambang kami tiru ada limbagu di panuahi. Tolong diterima je suku hati. Tandonyo putih tak babaca, tandonyo hitam tak ukuran. Sekian sambah perustan. Lah sampai di temuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dewati nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surui. Ayo manyo temuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh, kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah josarayo dari mamak dari Sampono. Ko mah rupanya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi josahadah, yaitu barupo tando sepanjang adai kari sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak selinda josi Ramli. Nak minta kami terima jo suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang tan. Batu kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau. Kok bernama manih alun dape ambo lulua baik pun alun tamuntahkan bertangguh ambo juran diangan. Bari izin ambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ini gujalo. Aja maaf temuncak menanti sultan sementara nanti kesampai baritonya. Ambo nanti asakan usah lamu bana. Banyak temuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Maku agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila jemaah di pabanyak. Biasa. Allah lambo puntap tali dari pangka di sawah ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya.
Rupanya Dek Sultan Muncak sebagai polongan asok sambungan lidah dari Mamak Kari Sampono, kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nanti siko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak. Alah setanai salataan, alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh, maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Stan, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah para Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilanglah. Kasutan juo tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu do juang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya kok gandang Allah bertingkah pembawa kami bertarimu pembari sultan dah bajawe. Batul kini rupanya setantang bertimbang tando Allah tantak puntiang kaulu lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai ba undang sultan juo. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundiang dan sabuah kata dan sabuah setantang hari pernikahan. Yo, rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo, sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lah sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke Stan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Samu menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungo segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoranun masak di batang gugu anak samu kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang renungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Sesuai janji nana dikarang lalu dijapui si marapulai laka uai Japui sarato jopani yang izin diminta kamama ayo la kamama ayo la kaangaoy la turna janjang ngarak joiri yang menuju rumah anak adaro si anak adaro laka uwai
Manyosan senaro. Manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan Surang nantaimbaukan. Ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak. Sambah sujui sambah tersimpuah sabarek bungka nampi awai naracolurui main daun indak bersibak je basisia. Indak bainggo je babateh bagi Sultan impunan kato. Yolah jatih menjelih nenek mama ibu bapa karik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo. Salam di Sultan batibokan. Sultan senaro? Lai. Apa mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sajamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai ketua bida. Kuk bertanyo salah pihara, kuk barundiang sesudah makan. Maka sepiak di kami konan datang, lah pasai tanyo batanyo lah kami siriah menyiriah minum jamakan alah pulau. Kerana angan alah nak menyabui paratian pun lah berkanda. Sipai batanyo pakai Sultan. Alah ko basuo mungkin yo patui kato sepatah nak membaca yang sebuah nak ketengah. Sekian tanyo pakai Sultan. Ayo manyo tangindo. Sampaikan ya. Walau Sultan Surang di Jalang Sambah. Di albu menantang bana ada luruh tujuan kato rundia ngasah paham lah tentu. Namun baatnya lai. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri dikanankan pembasui alek jajamu menapati lalu aja patui tumbuh serupa iko kini. Menurut pepatah cupak gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ju ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi. Nyampang bergurih dalam mati bainggan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari Sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah Sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupo jininyo. Dek angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kandak. Tibalah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo. Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karundiang yang sepatah. Kan baik itu tanya tadi itu Stan. Sawananyo. Cara bercapek gindo. Dek berundiang siang babi maso, berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patui bana Sultan serakkan pada bapaluah di ganggaman ijalah hati diragunyo. Sekitu sambah perustan. Lah boleh hamba mulai. Lasinan tiponya gindo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemumpakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan atas sabalah manyabalah antara suku Jambak Jemalayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Yolah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japui tabau langkuk sarato jo pangiriang sepanjang alua undang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taduk kami ko nan tibo. Bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidia jo pinang. Cukui sarato kelangkapan. Ikonya Stan. Mohon diterima dek nenek mama orang disiko diterima je suku hati. Sabalun izin ma sabalun izin la turuna tango la turuna tango kato dili pema kato dili pema awede sifangka onde la sifangka kete di bari ma kete di bari oela bapa anakmu oela bapa anakmu kadang dia gia ma kadang dia gia